ngasi tang tara ka tare tha tara lising ani kun ga manga ing irai numit asigi oiba rasi phul myam da pijari mes rasi gi phul asaw wa phatharaba wa yamna ngangdraba amadi nathak thongbaga mungnadrabadi saphagani arapa chatpadi kanagani khaludaba kanaba phangani lesa pakhang yoina ningba thungloi thoni polam lei angouba seng bris rasi phul landabana nasang na ran soidana sakhotkani yenabada ngambinaba leiroi nathak thongbana suluna khalle sakhangdaba thajarabadi mangani lesa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leihigo mithun rasi gi phul nasang na ran sakhotkani ningba mapa sagani anuba thabuk pangba yargani nolongna chatlaba hanthaba midi loine dabana hena phai lesa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba karkara sigi phul ngang sakpa haiba amadi ningthina sindoklaba thoram pangbana thajadana chauna kana jagani taharabadi nasagi oiramlabasu mangkhini lesa pakhang yoina phana sonagani thoni polam leisini angangba singara sigi phul wakhan thokpa misang hengatpa sendong chauna phangadaba numini asumana mangoina rabadi hena lan phangani hudagi di sekhillu lesa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leihigo kanyara sigi phul thajadaba kanaba phangbagi nungaijai lai guruna yamna sali napan loina rabadi ngasisu kok sagani khantadana di warep logunu lesa pakhang yoina mari di phari thoni polam lei angouba tulara sigi phul pangamdaba thabak pangba sendong su yamna leiba amadi anouba thoramdana hena mai pakadaba numini asawba uthoktabadi phai lesa pakhang yoina ningba thungani thoni polam leisini angangba brisik rasigi phul mipaiba kuksagani nathak thongbagi matengna lau thau pangani arangarak phangani akalla thogi thabaktadi khar siksillu lesa pakhang yoina laibak pharani thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phul apha phun yenaba yaba maram khangdana hoya phabagi thabak natana atai di mai paksagani lausing miyamgi mateng phangani lesa pakhang yoina mari yamna phagatkani thoni polam leihigo makara sigi phul nasana nai singi mateng lauba yamna kanagani thona phudoklabadi afaba thabak pangani huramana naralda hanagum yeng thibadi leiri lesa pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam leihigo kumbara sigi phul nangnaba singi mateng lauba kanagani pangning thabak sulaina pangani arang arakti ngasi su seksillu thiba humba kandrabadi mangjagani lesa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leihigo minara sigi phul nasana nai sakhotkani anoba sagaloinana pangba thabak thoramsing mai pakani yenaba saunaba miwa lobadi yate lesa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leihigo matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasi phul puno pu khurumjari।